Een sea scheena Owent wensch ekj junt aula. Jieda eena sea hartlich welkom hia. Sent han soogoa von Blumenau. Freien ons, daut Lied waut uk nich väl Hoa oppem Kopp han, oba doano jleewen see, kjennen waut toolieren. Scheen soo. Daut es goot. Soo, hartlich welkom, jieda eena, dee vondoag jekomen es. Un haud ons soo sajen, dan wudd wie die hia noch han loten een special number han, Jakob. Oba vondoag woascht ons daut mau to goot hoolen, wiels du hast ons nich jesajcht. Soo, wie sent vondoag wada hia toop. Un dit es de latste Owent met Henry un Tina hia vondoag. Weenichstens hia en vivo, saj wie dan, jo, alive. Un lota sent dise Väadräj to seenen aun YouTube. Un daut woat vondoag uk wada aun Livestream sennen. Un wie freien ons fa aul de Lied, dee uk met ons sent hia vondoag owens un moaken dit Program met. Wundascheen. Wie wellen vondoag een Leet sinjen. Un ver däm mucht ekj hia bloos noch een poa Bibelvarsch läsen. Vondoag jeit et aula Elren un Kjinja, wan ekj daut rajcht vestonen hab, jo? Un om Säajnen. Sent twee Poaten doa, jo? Un wan wie kjikjen, daut ieeschte Kapitel en de Bibel, doa rät et aul von Säajen, jo? Daut sajcht doa en 1. Mose Kapitel 1, Varsch 26, doa sajcht et soo dit. Doa sajcht de leewe Gott soo dit: Lasset uns Menschen machen. Soo Gott, hee rät von ons. Daut meent doch woll Voda, Sän un Heilja Jeist. Well wie een Menschen moaken, sajcht et. No ons Bilt. Uns ähnlich, sie sollen herrschen über die Fische im Meer, über die Vögel unter den Himmel, über das Vieh, über die ganze Erde und über alle kriechende Tiere, die auf Erden kriechen. Und Gott schuf den Menschen nach seinem Bilde. Nach dem Bilde Gottes schuf er ihn und schuf sie als Mann und Frau. Un hia kjemt daut Scheene. Und Gott segnete sie. Es daut nich wundaboa? Hee muak dee nich bloos, dan leet hee dee doa aus een oama Worm un dan finj mol ut, woo jie woaren kjennen wieda krupen. Hee muak dee un dan säajend hee dee. Un Gott haft uk ons de Jeläajenheit to säajnen. Un wie woaren vondoag uk von hieren. Soo, wie han hia vondoag een Leet. Un ekj frei mie, daut wie daut Leet sinjen woaren vondoag. Un daut sajcht: Du bist auf dem Weg zum Himmel. Jo? Un ekj hop, wie sent aula oppem Wajch nom Himmel. Un wie haben uk secha, met onse Kjinja woaren metkomen, onse, jo, nokomen un soo wieda. Mucht Gott ons säajnen, soo aus wie daut Leet sinjen. Un dan no däm mucht ekj Henry un Tina dan de Jeläajenheit jäwen, fuaz een Stekj to moaken. Lot ons aula oppstonen. Du bist auf dem Weg zum Himmel, doch wo sind die Kinder dein? Warum nimmst du sie nicht mit dir? Willst allein du selig sein? O ihr Eltern, nehmt die Kinder, die euch anvertraut der Herr. Führt sie zu dem Freund der Sünder, fleht, dass er auch sie bekehrt. Warum sitzen deine Kinder jetzt nicht munter neben dir? Warum folgen sie geschwinder bloß dem Freund nach als dir? O ihr Eltern, nehmt die Kinder, die euch anvertraut der Herr. Führt sie zu dem Freund der Sünder, fleht, dass er auch sie bekehrt. Hier warst du in Gottes Hause, freust dich, dass du selig bist, während dort im Weltgebrause jetzt dein Sohn so fröhlich ist. O ihr Eltern, nehmt die Kinder, die euch anvertraut der Herr. Führt sie zu dem Freund der Sünder, fleht, dass er auch sie bekehrt. Entsprecht met aulem Läwen. Dankscheen. Gooden Owent, aula. Werkjlich sea scheen, wada hia to sennen vondoag Owent. Mie freit daut fa de Jeläajenheit hia to sennen. Ekj well bloos de Jeläajenheit nämen, om to sajen noch eemol Dankscheen, daut wie hia han durft sennen met junt. Wie haben een Atelje von junt, haben wie jekunt toopkomen, Jemeenschoft pläajen. Un ekj well junt sajen, daut feelt sikj sea, sea tus. Wie haben goode Jemeenschoft jehaut un ekj frei mie fa jieda eent, waut wie haben jehaut, fa de Oppnämunk un uk de Jemeenschoft, waut wie haben durft pläajen. Sea, sea dankboa doafäa. Ekj mucht uk sajen, daut, wan wie de tweede Poat ieescht derch sent, dan well wie Jeläajenheit jäwen, daut jie kjennen Froagen stalen, ooda wan jie irjentwaut haben, waut jie muchten perseenlich metdeelen. Un daut jie nu veleicht aul oppmoakjsom sent un dan reed sent, om nu well ekj Froagen stalen, daut doa nich een Deel doodje Tiet es. Un de Uasoak fa daut, well ekj nu bloos fuaz sajen, es, wan wie hia uk aule Sorten Dinja komen vetalen, wie veloten. Un jie unja junt, jie trafen junt hia pinkjlich, jie kjanen junt. Un jie sent dee, waut junt von Omzich motten metdroagen. Galata Kapitel 6 sajcht, wie sellen ons Omzich de Laust droagen. Onse schwoare Tieden sell wie Omzich methalpen, metdroagen. Un soo dan, daut halpt nich sea väl, wan wie wajch sent, dan kjenn wie nich halpen. Oba jie sent soone jescheide Lied. Un wan jie en Omzich woaren opp sennen met, dit sent miene Trubbels, dit es miene Laust, dit es miene Schwierichkjeit. Weetst waut, ekj sie mie secha, hia es noch väl bie von dise Owes, ooda Sindachsmorjes, ooda en de Kolonie, ooda em Darp, en de Wäakj, dee haft similar Erfoarenheit. Veleicht haft dee wieda äwalajcht aus du, ooda veleicht haft dee wieda hinja aus du. Un eena von junt woat dän aundren kjennen methalpen. Un daut es waut wie wellen haben, daut jie vondoag wudden dan sea frie sennen to metdeelen. Un daut woat dan toolatst komen. Oba nu well wie ieescht mol wada wieda vetalen. Wie hauden aul dree Oppgowen haben wie aul bekjikjt. Wie kjikjten latst, de Vesinjungsowes, de ieeschte Oppgow kjikj wie von Famielje aus een Veschien von daut Evangelium. Soo, daut es nich de Ehelied, oba eefach de Famielje. Met onse Famielje, dan lieren Menschen, wäa Jesus es. Daut es een Veschien von daut Evangelium. De tweede Poat, daut wia daut Eheläwen, es een Veschien von daut Evangelium. Soo aus ekj un miene Fru Eheläwen droagen doonen, soo aus wie ons leewen doonen, un nich bloos wie beid, oba soo aus jie uk unja junt doonen, Menschen moaken eene Entscheidunk von wäa Jesus es. Wie sajen to aulemaun, ekj sie een Christ, ekj jleew aun Jesus, ekj sie een Nofolja Jesus Christus. Dan sajen see, na, woo lat een christlichet befriedet Läwen dan? Wäa een Christ, deit Jesus siene Ordnunk nofoljen. Un wan Gott haft enjefieet daut befriedet Läwen, dan doo wie am nofoljen, dan saj wie hia, met ons befriedet Läwen, dit es woo Gott lat. Daut es een Veschien von daut Evangelium. Dan jistren zemorjes, dan kjikj wie enne Bootschoft, un dan kjikj wie doa nu, wie motten onse Kjinja unjarechten, wie motten ons Gloowen, daut Bibel, Wuat Gottes, un ons Verhältnis met de Kjinja nämen aus een Spieejel, om to seenen, woo läw ekj miene Jemeenschoft met Gott ut. Un dan mott wie an oba uk noch lieren Jemeenschoft haben met Gott. Noch eene Sach, waut ekj well sajen von Vesinjungsowes, es, wie hilden opp met säajnen, eena dän aundren. Un daut, ekj jleew, atelje von junt feelen daut sea wieetvoll, daut doonen. Un von dise Owes well wie noch een bät vetalen von Kjinja uk säajnen. Soo, oba daut es de tweede Poat, nu bloos een bät aules toopbrinjen, waut wie bat hia jedonen haben. Vondoag well wie kjikjen nu derch ons Verhältnis met onse Kjinja, daut Evangelium veschien. Wan wie denkjen aun Kjinja opptrakjen, hab wie gaunz secha ooda kloa, daut onse Kjinja sellen ons jehuarsom sennen. Daut meenen wie eefach soo. Un de Uasoak, wuarom wie sajen, onse Kjinja sellen ons jehuarsom sennen, es wiels wie sent de Elren. Nich soo? I mean, wäa wudd daut nich wellen haben? Wie wellen nich haben, daut de Kjinja ons sellen belieren. Oba wie doonen daut foaken. Aus wie ons tweeda Jung jebuaren wia, dan hab wie gaunz naut en de Krab, Prasch, nich? Prasch, woa nich Krab sennen, daut hieet sikj to sennen een Koohakja, soo. En Prasch. Emma Hans, dee haud ons fein belieet. Ekj saj, dee haud ons sea krakjt enjelieet. Wie huckten, stunden aule Owent, dan sch, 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 dan tuk hee fa 15 Minuten. Un wie dochten, hee schleept dan back wada trigj. Sch, sch, Un dan wia wie von de Stow buten, roadel wada. Dan rand wie trigj un deed wie fresch. See haud ons soo krakjt jelieet. Un dan must wie ieescht mol lieren, wie musten Elren sennen. Un dan lieed wie onse aundre Kjinja leewa, daut daut nich fa daut oabeiden deit. Oba wie wellen haben, onse Kjinja sellen ons jehuarsom sennen. Un wie haben foaken bloos dän Endruck, wan ekj sie de Wieet, ekj sie de Voda, Tina es de Mutta, un daut es Uasoak jenuach, wie haben jesajcht, nu doo du. Un miene Froag es, es daut werkjlich biblisch? Es daut werkjlich, waut de Bibel ons lieren deit? Es daut de Uasoak, wuarom Kjinja sellen jehuarsom sennen? Ekj well vondoag soo een poa Varsch betrachten. Un daut sent sea bekaunde Varschen. Daut sent en Efeesa Kapitel 5, de latste Varsch, en Kapitel 6, de ieeschte Varsch. Kjlien bät de Omstaunt hia vetalen. Paulus, dee deit hia unjarechten un haft aul jerät von, hee sajcht: Mana, jie sellen june Frues leewen. Ieescht sajcht, de Frues sellen de Mana unjadon sennen. Un oba Frues sellen Mana unjadon sennen. Un weet jie daut, Mana, hee sajcht nuscht doavon, daut wie aus Mana sellen doonen, sennen daut de Frues daut woaren doonen. Sajcht nich, daut wie ons daut motten vedeenen, om daut see daut saul doonen. Sajcht bloos, dit es, waut de Fru oppjeboden es. Dän Maun unjadon stalen, respakjten. Dan sajcht hee oba eent wieda, dan sajcht hee oba: Mana, jie sellen june Frues leewen, soo aus Christus de Kjoakj jeleeft haft. Un hee jeef sikj opp fa de Kjoakj. Un hia wada, hee sajcht nich, Frues, seet nu, daut june Mana junt woaren leewen. Sajcht nich, daut dee sikj daut motten vedeenen. Sajcht nich, daut dee motten ons to Dank läwen, om daut wie an woaren leewen. Sajcht eefach: Mana, dit es, waut Gott siene Aunvetrudunk es fa die. Leew diene Fru. Kjeene Väajäw. Dit, waut Gott fa die fodren deit. Un dan jeit hee wieda un dan vetalt hee von, waut dit een grootet Jeheemnis es. Oba hee sajcht, ekj räd doavon, daut dit es de Kjarpa Christi. Un dan komen wie hia soo bie dän latsten Varsch. Dan deit hee noch eemol wada twee Wäakjen sent, un dan vetald wie aul von, daut ons Vehältnis es een Veschien von daut Evangelium. Soo, nu dan, wan ekj miene Fru leewen doo, daut, ekj kaun junt sajen, see vedeent sikj daut nich rein emma. Daut kaun ekj junt sajen. Un de Respakjt, waut see mie jäwen deit, ekj vedeen daut nich rein emma. Daut es bloos eefach. Oba dit, waut de, un soo ons, ekj mott dit jehuarsom sennen. Dan mott ekj Jesus jehuarsom sennen. Soo onse Kjinja, oba dee sent dan een poa Lied, waut dee jehuarsom sent to Jesus Christus. En dit lieren dee nu, waut daut meent, Gott jehuarsom sennen. Nu, en disen Omstaunt, wan ekj un Tina jehuarsom sent to daut Evangelium, dan go wie äwa no Kapitel 6, Varsch 1. Wan es de Bibel jeschräwen, wia es dis Breef jeschräwen, wia, daut wia eefach een Breef. Daut wia nich Kapitels nie jeschräwen, daut sent lota nie, jo, daut wia kjeene Varschen finjen. Oba daut wia eefach een Breef. Soo, daut es aules oppjestalt en dän Omstaunt hia, daut et vehaundelt sikj, een Maun un Fru sent jehuarsom to Jesus Christus. Dan sajcht hee to de Kjinja. Hee sajcht nich ieescht verop to de Kjinja, siet june Elren jehuarsom, oba wan dee ieescht kjikjen doonen, woo Maun un Fru Jesus jehuarsom sent. Ekj leew Tina onen Väajäw, onen Grenzen. Un see es respakjtvoll to mie, onen Grenzen, aus ekj daut vedeent hab ooda nich. Dan sajcht de Bibel en Varsch 6: Kjinja, jun Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Moakj jie daut? De Kjinja haben eene Oppgow, daut de Elren horchen hia. Oba daut es nich bloos eene Oppgow, wäajen ekj sie de Voda, nu woascht du doonen, waut ekj saj. Daut es nich de Omstaunt, wua eena daut hia sajen deit. Wäajen doa sent väle Vodasch, dee sajen de Kjinja sea äakjelje Dinja, waut dee sellen doonen. Doa sent Vodasch, waut äare Kjinja sajen, dee sellen gonen stälen. Es daut dan noch jesajcht, daut dee sellen jehuarsom sennen to daut? De Omstaunt hia es, de Kjinja, dee kjikjen, woo Elren to Gott jehuarsom sent. Dee dan Aufmoakj nämen, dee dan aufläsen, waut lat daut. Nu sajcht hee, nu sell jie nu open, nu sell jie kjikjen, dan sell jie horchen, wiels dee sent jehuarsom to Gott. Daut es de Omstaunt. Dan sajcht hee, Kjinja, siet jehuarsom to june Elren. Nu mucht ekj noch eemol sajen en 1. Korinta Kapitel 11. Hia es Paulus, wada. Un hee es een Maun, hee wia sikj soo äwazeicht äwa sien Vehältnis met Gott, dan säd hee nich bloos to Kjinja, oba dan säd hee eefach to de Kjoakj. Daut Aufmoakj nämen von mie, daut mie nu open, daut ekj Christus nu open doo. Dit es de Omstaunt, wua Paulus von räden deed. Un dan hab wie daut Rajcht, to de Kjinja to sajen, nu folj mie nu. Nu sie jehuarsom. Wiels dit es Gott siene Ordnunk to die. Dien Christenpflicht es, dit jehuarsom to sennen. Wäajen daut Rajchte to doonen. Soo dan es miene Froag, waut drift dan mie, daut ekj jehuarsom sie? Wan ekj deeld latst met, daut ekj haud de Jedanken, daut een Christ sennen meent jehuarsom sennen, nich soo? Om Gott tofräd to stalen, must ekj jehuarsom sennen, nich soo? Ekj must aules rajcht doonen, ekj kunn nich Fäla moaken, ekj kunn nich doll woaren. Un oba wan daut bloos bat doa kjemt, daut jehuarsom sennen es bloos toom wäm, dan es et om jehuarsom to sennen. Un daut dieed mie lang, daut lieren. Un soo dan denkj ekj krakjt daut selwje fa de Kjinja. Waut drift de Kjinja toom ons jehuarsom sennen? Waut moakt an wellen jehuarsom sennen? Es et daut ekj doll woa? Es et daut ekj ieescht dree ooda vea ooda fief mol waut sajen doo un dee weeten krakjt, okay, woat een bät luda, woat een bät luda. Oh, nu es et doll, ekj bäta doo daut. Es daut waut et meent? Un waut wie doa aun kjikjen es, es daut es, wan wie eene Jemeenschoft haben met an, woaren dee wellen jehuarsom sennen. Daut es krakjt soo aus met een himlischen Voda. Daut es eene Jeschicht von eene Mejal. See es met äare Frind, see foat rut, dee wellen een Movie seenen. Un daut es een schlajchta Movie, see weet, äa Voda wudd daut nich erlauben, oba dee aundre, dee sajen, na, komm bloos met, dee woat daut nich enwoaren. Un see sajcht, nä, ekj well nich. Un dan fangen dee aun, äa to spotten un sajen, oh, waut jlikjst, waut diene Papa doll woaren, waut dee veleicht die wee doonen, wuarom west nich? Äa een bät Druck jäwen. Un see sajcht, nä, ekj sie nich, hab nich Angst, daut hee mie waut wee doonen, ekj hab Angst, daut ekj am waut wee doonen. Un doa wiest daut, daut doa es eene Jemeenschoft. Daut äa Jehuarsom sennen es jedräwen von Jemeenschoft. Un daut es ons Velangen met onse Kjinja. Kjlien bät eene Jeschicht von woo ekj oppwaussen deed. Ekj un mien Voda, wie hauden, en een Wajch hauden wie goode Jemeenschoft. Wie hauden een Vehältnis, waut doa em Jeschaft haundlen deed. Soo wiet aus daut met Business haundlen deed, kunn wie rein emma vetalen. Mondachs zemorjes, dan wia ekj sien Oabeida. Dan kunn wie von rein aules vetalen, soo lang aus daut om de Oabeit sikj haundlen deed. Un daut wia onse Jemeenschoft. Oba wan daut irjentwaut Perseenlichet wia, wie hauden kjeene Jemeenschoft. Un ekj well junt daut sajen, ekj hab kjeen Schlemm äwa mien Voda doaräwa. Mien Voda wia Voda von 18 Kjinja. Un hee deed daut baste, waut hee wist to doonen. Un ekj mott am eefach lowen fa woo goot hee jedonen haft. Oba daut eene, waut hee nich vestunt to doonen, es Jemeenschoft fläajen met onse Kjinja. Soo, ekj wia sien Oabeida, mondachs zemorjes, dan stunt ekj opp, dan haud Freestikj, un dan säd hee, dit es waut wie vondoag to doonen haben. Un fa mie wia daut gaunz selfstvestentlich. Hee säd, nu doo ekj. Jehuarsom sennen. Nich soo? Daut es eefach. Daut es bloos waut wie doonen aus Kjinja. Dan sent wie eefach. Un wie sent jehuarsom. Soo, daut waut ekj dan deed. Un soo, ekj haud kjeene Idee von waut et meent, Vehältnis to haben met onse Kjinja. Kjeene Idee von waut Jemeenschoft saul sennen. Un soo dan, aus Tina säd daut latst aul, daut see haud een Kjint, aus wie ons befrieen deeden. Ons elsta Sän wia 6 Joa oolt, aus wie ons befrieden. Un ekj deed am lota, deed ekj am adopten. Oba aus ekj een Maun wort, een befrieda Maun, dan wort ekj uk een Voda to deeselwje Tiet. Un ekj vestunt nich, waut et meent, Jemeenschoft to haben met Kjinja. Oba waut ekj vestunt, es daut mien Voda, dee wia wieet. Mien Voda, hee säd, dit waut du to doonen hast un dit waut du woascht doonen, un daut waut ekj deed. Un de krakjt deeselwje Method, deeselwje Wajch von Voda sennen, neem ekj en ons befriedet Läwen aun. Un soo dan funk ekj aun met ons elsten Sän, hee 6 Joa oolt, aus wie ons befrieden, un ekj wia dan de Wieet. Un ekj säd, dit waut wie to doonen haben, dit woat jedonen woaren, un ekj velangd, daut hee wudd jehuarsom sennen. Un waut daut deed, es, et dreef am, daut hee rebellisch wort. Hee schloot sikj too, un ekj wort vedrisslich, un de ella hee wort, de rebellischa wort hee. Waut wie dan hinjawäajes musten lieren von christliche Radio horchen, es daut een aundra Wajch von daut doonen. Een Program, waut wie horchten, dee säd sea, sea kloa. Hee haud eene Bootschoft. Un dit es de Stroof, waut ekj doavon hab en Denkj jehoolen. Hee sajcht, Räajel onen Jemeenschoft broot rebellisch sennen. Un daut wia ons Beläfnis. Ekj wia de Voda, ekj haud de Ordnunk, ekj haud de Räajel, oba ekj haud nich Jemeenschoft. Un daut broot eefach bloos een rebellischet Kjint. Un wie musten lieren, woo doo wie Dinja endren. Soo, wan wie vondoag kjikjen no dise gaunze Idee von Elren sennen, Ekj well han, daut wie sellen daut vestonen, daut haundelt sikj nich om Räajel, haundelt sikj nich om sajen, ekj sie de Wieet, oba daut haundelt sikj om Jemeenschoft. Soo, wie wellen vondoag een poa Dinja sajen. Doa sent soo väl Dinja, waut wie kjennen en Jemeenschoft nennämen. Wie wellen vondoag bloos een poa Dinja metdeelen, waut wie jleewen, waut doa eefach wichtich sent. Waut eent von de jratste Freid, waut ekj aus eene Mama hab, waut wie aus Elren haben, es, un ekj jleew, jie wudden uk metstemmen, wan jie Elren sent, es, daut jeft een gooden Blikj aun woo Gott sikj foaken feelen mott, nich soo? Wiels nu kjenn wie uk erfoaren, woo daut es, Kjinja haben, soo aus Gott uk Kjinja haft. Un soo, waut mie foaken stonen deit, es daut aus, wan wie denkjen aun onse Jemeenschoft met Gott, hee es dee, waut daut aunleiden deit, de Jemeenschoft met ons. Hee luad nich, bat wie no am kjeemen. Krakjt soo aus daut en Reema Kapitel 5, Varsch 8 sajcht: "Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren." Soo, hee luad nich, bat wie aules goot hauden, bat wie ieescht aules volkomen wieren. Hee storf fa ons. Hee wees siene Leew to ons, wiels wie noch Sinda wieren. Un daut es bloos soon wundaboara Wajch. Hee haft aules jedonen, waut daut fält, om Jemeenschoft haben met ons. Hee haft daut vollbrocht. Wan wie een kjlienet Kjint haben, soo aus jistren wie hia soo een Baby hauden, een Säajen hauden fa daut Baby, wie doonen aules fa daut Baby, nich soo? Velang wie irjentwaut von daut Baby? Mott daut irjentwaut vedeenen, daut wie fa daut sorjen doonen, ooda daut wie daut leef haben? No, wie doonen daut aunleiden. Un krakjt soo es daut, un wuarom Gott daut deit, es wiels hee haft soone Leew. Hee well ons Hoat haben. Hee luat nich, bat wie ieescht no am komen. Ekj weet daut, un daut es soon perseenelja Leew, waut hee fa ons haft. Ekj weet ieescht emol, aus ekj noch een eenlastje Mama wia, dan wudd ekj han un trigj foaren no de School un Oabeit. Un dan haud ekj noch nich daut Evangelium kloa un dan wudd ekj christliche Radio horchen. Un äwa däm, waut ekj wudd han un trigj foaren no de School, wudd ekj daut horchen. Un dee räden eewich emma wada un wada von eene perseenelje Jemeenschoft haben met Gott. Un ekj wunda, waut meent daut? Waut meent daut? Gott wudd met mie perseenlich wellen Jemeenschoft haben? Ekj kunn daut bloos nich vestonen. Un oba derch daut wada un wada hieren, kunn ekj daut schlieslich bie to komen, daut sennen, hee leeft mie perseenlich. Hee weet aun mie om. Hee weet, waut mie wee deit, waut mie fält. Waut mie wee deit un waut mie fält. Un hee weet, kjant mie, waut mie scheen jeit un waut mie nich scheen jeit. Un soo, lota, en de lotre Joaren dan sie ekj uk enn jeworden, wan ekj rut go un ekj met am Jemeenschoft hab, wan ekj no de Natua kjikj, daut es noch een Wajch, waut hee mie perseenlich leewen deit. Wiels daut deit nich daut selwje fa Henry. Un fa mie es daut dolla, wan ekj met Menschen een Verhältnis hab, dan sajcht hee mie emol waut. Hee es dän een Bibelvarsch oppfaulen. Hee vetalt mie eene Jeschicht, dan von mie, daut fält je von mie aun to räden. Ooda ekj sie irjentwua auleen un ekj fang aun Dinja derchtogräwen. Dan ekj doo eene Bootschoft fa mie un ekj fang hia aun to studieren. Dan ekj sie perseenlich bloos en miene Aundacht met Gott, dan derch de Bibel, dan rät hee mie aun. Un waut Tina met dit aules sajen deit, es hia, es Gott es sea, sea perseenlich en siene Jemeenschoft met ons. Un krakjt soo mott wie met onse Kjinja. Wie kjennen nich sajen, okay, Kjinja, wie haben sas Stekj. Dit es waut een Model von Leew es un jie woaren junt aunstalen fa dit. Daut es nich waut et schauft. Wiels de Kjinja, dee sent veschieden un dee mott eefach veschieden Leew bewiesen. Daut meent nich, daut wie fa een Kjint mea Leew haben aus daut aundre. Oba dee mott veschieden. Hast du een Biespel, daut ekj kaun jäwen? Goot. Wie haben toom Biespel, hab wie een Jung, dee es eefach, wan ekj met däm well gonen wrestlen, dee stieet sikj. Oba wan ekj bloos met am toop sie, un ekj darf nich mol väl waut sajen, bloos met am toop sennen, dan feelt hee sikj jeleeft. Soo am fält daut bloos, daut eena Tiet nemt fa am. Un wan hee waut to sajen haft, dan horchen. Wan hee nuscht to sajen haft, dan bloos met am toop sennen. Daut es aules, waut hee velangt. Un hee feelt sikj eefach jeleeft. Oba de Fuaz deit hinja met am. Wan ekj nich jenuach met am to doonen hab, wan ekj am nich jenuach hunschen doo, wan ekj nich wrestlen doo met am, un am lot noch mol meist krakjt jewennen, un soone Sachen, dan feelt hee sikj utjeloten, dan jeit hee met de Junges jachten. Wäajen dan feelt hee sikj nich jeleeft. Dee motten perseenlich met dän Näakjsten, oh, wan eena dän kaun een kjlien bät een Jeschenkj jäwen. Oh, dan feelt hee sikj jeleeft. Een eefachet Jeschenkj. Oba daut fa de Leew, waut wie fa de Elren haben, mott soo perseenlich sennen. Un daut darf nich groot sennen. Oba jiedet Kjint kaun. Tina säd, daut Gott kjant ons perseenlich. Un daut es, waut wie met onse Kjinja motten. Daut wie motten Jemeenschoft läwen met an, daut wie an kjanen, dan an Leew bewiesen. Un soo de Leew, waut hee aunleiden deit, daut es een Poat von de Jemeenschoft, nich soo? Oba toom daut doa werkjlich eene Jemeenschoft es, mott daut beid Wäaj gonen. Daut es sien Velangen. Jo, hee deit siene Leew utschellen loten äwa ons, soogoa wan wie noch sindjen doonen. Oba sien jratstet Velangen es, daut wie woaren trigj Jemeenschoft haben met am. Un daut es de tweede Poat. Hee haft een Velangen, daut wie am trigj leewen doonen. Un wie kjennen uk soo väl en de Welt wiesen, woo Gott es, wan wie daut en onse Kjinja, met de Jemeenschoft met de Kjinja haben. Hab jie mol jedocht, daut Gott daut wudd scheen jegonen haben met Abraham, wan hee doa soo en de Wiest deed met am een bät Haundel moaken äwa sien Nephew Lot? Hab jie ever jedocht, daut Gott daut een scheen gonen jeef? Daut hieet sikj doa eefach meist krakjt no Strieden, nich soo? En de Jeschicht, woo Abraham met Gott vetalen deed un hee sajcht, hee well gonen, Gott sajcht, hee well gonen Sodom un Gomorra oppriemen. Wäajen doa soo väl sindje Menschen. Un Abraham weet, daut sien Neffe Lot met siene Famielje wont doa bennen. Dan fangt Abraham to denkjen, dan sajcht hee, daut es hia nich goot. Miene Famielje es doa. Un dan sajcht hee, Gott, du wurscht daut oba nich doonen, wan doa noch 50 jerajchte Menschen sent. Un Gott sajcht, nä, nä, daut wudd ekj nich doonen. Dan felt Abraham daut bie, jo, daut wia veleicht eene huage Numma. 45. Wurscht du daut doonen, wan doa 44 sent? Nä, sajcht Gott, daut wudd ekj nich doonen. Ieescht daut, dan fangt hee sikj aun to vehaundlen. Meist es daut von de Welt eene Koakj, un seenen, fa waut fa een biljen Pries hee kaun. Un de Froag, waut ekj emma haud, es, wia Abraham onrespakjtvoll? Ooda haud Gott een Jefaulen doaraun? Waut jleew jie? Haud Gott een Jefaulen doaraun? Ekj jleew eefach, Gott haud een grootet Jefaulen doaraun. Weet jie, ekj jleew eefach, daut Gott well soo jieren met ons Jemeenschoft haben, daut hee wudd leewa met ons strieden, aus daut wie stell sent. Hee well met ons Jemeenschoft haben, wan wie am uk froagen un sajen, wurscht du daut werkjlich doonen? Es daut werkjlich soo groff? Sie ekj soo blint? Ooda waut schot die? Aul soone Dinja, wie kjennen am froagen. Wie sellen nich to onrespakjtvoll sennen. Oba Gott wudd leewa, ekj jleew ekj, hee wudd leewa, daut wie aunkomen met aule Sorten Dinja, soo staut, aus daut wie stell sent. Wiels hee well Jemeenschoft haben. Noch eene Jeschicht. Abraham sien Grootsän, Jakob. Dee Jeschicht kjan jie uk, daut es en 1. Mose Kapitel 32. Nu well hee äwa dän Riefa gonen. Hee well sienen Brooda bejäajnen, waut am well dootmoaken. Un gaunz secha zettat Jakob, dee es nich soo aun dän flatrenden Been. Un hee weet nich, woo hee daut woat doonen. Dan jeit hee bie dän Riefa un schekjt hee siene gaunze Häad Vee met siene Famielje un Oabeida, aules schekjt hee doa äwa. Un dan sajcht hee, hee well een bät trigj bliewen. Dan kjemt dis Enjel doa aun. Un dan haft hee doa eene Unjahoolunk, dan eemol fangt hee sikj aun to wrestlen. Un ekj hab mie aule Sorten Bilda aul väajestalt, woo daut mucht jeloten haben. Oba de Bibel jeft ons aun to vestonen, daut Jakob jewonnen. Hab jie daut mol jeläst? Daut Jakob jewonnen. Twee Froagen hab ekj. Haud Gott een Jefaulen doaraun? Daut es de ieeschte. Ekj jleew gaunz secha, hee haud een Jefaulen doaraun. Tweede Froag. Wia Gott soo schwak, daut hee nich jewennen kunn? Sea lang nich. Weet jie, hee deed krakjt daut, waut wie met onse Kjinja doonen. Wan onse Kjinja oppwaussen, dan ekj wrestle met an. Un weet jie waut, waut de Invested Elren sent? Dee jewennen rein emma. Mau sea oft. Oba dee jewennen rein emma. Un jleew jie, daut mie daut een bät schwaka moaken? Nuscht von soont. Oba dee jeft daut Moot, daut ekj aus Voda well soont met an to doonen haben. Un ekj jleew eefach, daut es waut Gott doa deed. Hee jeef sikj auf, derch dän Enjel, jeef hee sikj auf met Jakob un säd, ekj kaun die soo goot waut doonen, oba ekj well die loten sea oft jewennen. Doano äwa wrestlen, woo wie, wan Gott haud een Jefaulen aun de Jemeenschoft met eefach siene Kjinja. Hee well met siene Kjinja perseenlich sennen met an. Wan wie en Psalm läsen, dan seenen wie foaken, waut David kloagen deed, nich soo? Ooda hee deed Froagen stalen. Un foaken hieet sikj daut eefach nich respektvoll, woo hee to Gott räden deed. Oba hee es op met Gott. Hee sajcht, woo hee sikj feelen deed. Un waut mie daut sajcht, es daut doa soone dichte Jemeenschoft met Gott, daut hee feelt sikj op. un frie un secha, toom no am komen un sajen krakjt waut hee sikj feelt. Gott weet daut aul. Oba en däm, un daut es waut Jebäd es, en däm waut wie komen un ons opmoaken to Gott, kaun hee met sienen Jeist ons stoakjen, ons heelen, ons sienen Troost jäwen, waut emma doa fält. Un daut es waut wie uk een Velangen haben met onse Kjinja to doonen. Soone Omstend jäwen, daut see sikj secha feelen, wan see irjentwaut haben, daut wan doa waut trubblen deit, daut dee kjennen komen. Wie wellen haben, wie proowen an to lieren, daut dee sellen respektvoll to ons räden. Oba wie wudden väl mea leewa eene Jemeenschoft haben, daut dee sullen ons sajen, waut an bodat, aus daut bloos benhoolen. Un soo, wan et een bät hunjsch rutkjemt, daut woa wie noch met haundlen. Oba ekj well weeten, waut en äa Hoat es. Un jie haben, wan jie mea aus een Kjint haben, dan weet jie, daut sea veschieden, nich soo? Dee sent nich aule äwareen. Eenje doonen sea leicht un eenje doonen schwanda. Oba daut daut op es, daut dee kjennen, wan dee reed sent. Daut es de wichtje Poat. Un wie lieren noch eewel, woo daut to doonen, wie haben daut noch nich gaunz, un soo, wie schaufen noch eewel doamet, daut dee woaren frie sennen toom metdeelen. Soo Gott velangt eefach sea hia met ons Jemeenschoft to haben. Oba hee velangt nich bloos, daut wie Jemeenschoft haben, wäajen daut daut rajchte Dinkj to doonen es. Hee velangt Jemeenschoft, waut eefach von ons Hoat kjemt. Hee well haben, daut wie sellen met ons Hoat komen en de Jemeenschoft. En Matäus Kapitel 15 haben wie een sea interessaunta Aufschnett. Un hia rät et von de schreftjelieede Menschen, von de Farisäa, waut doa eefach Aunerkjanunk hauden, fa dee wieren de Menschen, waut Gott sien Jesaz kjanden, dee wisten, waut Gott fodren deed, dee wisten, wäa Gott wia, dee wisten, waut Gott denkjen deed. Dit es waut de Aunerkjanunk, waut dee hauden. Un dan kjemt Jesus hia soo un rät to dit Volkj krakjt. Un hee sajcht: "Jie Heichla, de Profeet Jesaja haft von junt gaunz rajcht jesajcht: Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba daut Hoat es wiet auf von mie." Soo, wie kjennen aul de rajchte Dinja sajen. Wie kjennen sajen, woo goot wie Jesus sent, woo sea wie am leewen. Wie kjennen sajen, woo goot wie sent to onse Kjinja. Oba wan daut Hoat doa nich bennen es, doa jeit Licht derch to kjikjen. De Loag, waut wie doa faststalen doonen, dee helt eefach nuscht aun. De Kjinja woaren sikj nich jeleeft feelen, krakjt soo aus Gott sikj nich jeleeft feelen deit. Wan wie dit nich von ons Hoat doonen, wan wie daut bloos doonen, wäajen daut waut von ons velangt woat, dan woat daut nich Läwen haben. Dan woat daut faust sennen un daut woat nich wausen. Soo, daut Velangen, waut wie haben, es, daut wie onse Kjinja kjanen lieren, daut dee eefach met ons, äa Hoat ons wellen jehuarsom sennen. Nich bloos wäajen wie sajen, oba wäajen dee wellen. Ekj wia väaje Wäakj wia ekj hia soo, uk en Äwrigast hia, soo ekj deed hia unjarechten un soo. Ekj wia von Donnadach zemorjes bat Mondach soo wia ekj wajch. Un onse jinjste Kjinja, dee räakjnen mie sea väl. Ekj saj daut nich to pochen, ekj well bloos hia soo sajen, waut et werkjlich es. Oba dee räakjnen mie sea väl. Nu wia et Mondach soo owes un dee wisten, daut dee musten, Dinjsdach musten dee tiedich zemorjes opp. Un nu jeef Tina an ne Wol. Well jie metfoaren toom Voda holen von de Jrenz? Woaren 3 Stunden wajch sennen. Ooda 4 Stunden wajch sennen. Well jie met, ooda well jie schlopen, daut jie woaren reed sennen to zemorjes? Weet jie waut? Ekj hab een sea huagen Plauz en äa Läwen. Un dee wullen eefach met. Un weet jie, woo väl ekj met an to doonen haud, dise? Daut wia bloos, aus wie bie de Jrenz wieren, dee kjeem von foadich rut un dee foot mie aun: "Hello, Padre." Dan hauden see äa Hoat tofräd jestalt un dan jinjen see foadich un dee schleepen mie dän gaunzen Wajch no Hus. Oba weet jie, waut doa wia? Dee äa Hoat hauden Banga. Dee Hoat hauden Banga no äa Voda. Un dit es waut doa deit, wan wie met een Hoat leewen doonen. Un dit es waut Gott well haben, daut wie sellen met am doonen. Nich bloos sajen: "Ekj leew am, ekj leew die, Gott, wäajen daut waut du sajchst, waut ekj saul doonen." Oba daut, wan ekj een Stootje nich sie met am toop jewast, wan ekj sie drock jewast, met eemol woa ekj daut en, daut mien Hoat sikj bang deit no Gott. Ekj well Jemeenschoft haben met Gott. Nich wäajen hee sajcht, ekj saul, oba wäajen ekj hab een Velangen doano. Un ekj kaun junt sajen, wan wie met dän Banga woaren no Gott komen, ons Hoat woat soo tofräd jestalt woaren, daut dacht rut no onse Frues un Hermana, un daut dacht rut no onse Kjinja, un dee kjennen de Leew nich wajchschuwen. Un daut es waut et meent, eefach met Leew dise naunt to komen. Onse Dochta, dee es tus un see es daut Elste, waut nu tus es, un see, wie haben WhatsApp, soo, dan kjenn wie eefach han trigj vetalen. Oba nu es de Sind, aus de een Jewittastorm jewast, nu wia daut von ons Internet jerecht, fa twee Brent ooda waut emma, un nu kunnen see ons nich aunroopen. Un soo, ekj deed dan äwa Internet, deed ekj äa dan phone. Un dan sajcht see, daut fa sikj soo frakjt, wan ekj nich kaun aunroopen. Wuarom? Wäajen wie han äa Hoat. Wie han daut nich emma jehaut. Oba wie han äa Hoat. Un wiels wie äa Hoat han, see bangt sikj, wan see nich kaun jieda Dach met ons Vebintnis han. Soo, de Jemeenschoft, waut wie wellen han, es nich eene Jemeenschoft, waut dee sajcht, ekj mott dit doonen, wäajen irjentwäa haft jesajcht, ooda woat jefodat von mie, de Jemeenschoft, dee saul vom Hoat komen. Soo, ekj well junt mol froagen, wäa von junt haft kunt soone Jemeenschoft erfoaren met june Elren? Es doa irjentwäa? Un ekj stal mie väa, sent weinich, wäajen onse Elren han daut nich jelieet. See han daut baste jedonen, waut dee wisten. Un woa wie nich fa schlemm aufnämen. No, oba waut wie hia met wellen rutwiesen es, wie kjennen daut nich aus een Väajeff han. Daut, well, ons woat daut nich jelieet, ooda wie weeten selfst nich, waut daut mott. Un daut, soo doawäajen darf ekj nich met onse Kjinja. Daut es nich een Väajeff. Gott haft ons aules jejäft, waut ons fält, om dit Läwen siegvoll läwen. Un wie hauden daut Väabilt uk nich. Un wie sent lang nich foadich met lieren, oba wie lieren un daut schauft. Un soo, waut wie kjennen doonen, es aunfangen en ons Heim to kjikjen un seenen, woo steit daut werkjlich met onse Jemeenschoft, met onse Kjinja? Un wie kjennen ons selfst waut Froagen stalen, om to seenen, wua stonen wie werkjlich? Wan wie daut ieescht enseenen doonen, daut doa fält waut to doonen, dan fält et to seenen, wua fält waut to doonen. Un dan kjenn wie mol aunfangen, doa met to schaufen. Jo, bloos kjlien, een kjlien bät to sajen es, wan wie Kopprichtinj han, wie kjennen eene Pell aunnämen, om dee Wee to äwanämen, oba wan de Kopprichtinj aule Dach wada trigjkjemt, dee kjemt bloos emma trigj, dee blift aunhoolen, dan weet wie, daut doa es waut oajch. Un bloos emma Pellen fräten, daut es nich de Leesunk, nä? Dan well wie mol utfinjen, waut es oajch. Un soo, wan wie nich Verhältnis han met onse Kjinja, dan mott wie noch mol utfinjen, waut es oajch. Un doatoo hab wie nu waut Froagen, waut wie wellen, waut wie wellen ons selfst froagen aus Mätstock, om to seenen, waut es oajch. Soo, wie kjennen ons froagen, es daut eene goode ooda eene schlajchte Jemeenschoft, es daut positive ooda negative, es daut soont, wua onse Kjinja sikj frie feelen, om no ons komen? Ooda veleicht kjenn wie froagen, sie ekj tofräd aus een Voda? Es dise Jemeenschoft, daut Verhältnis, waut ekj hab met miene Kjinja, kjenn wie aus Elren sajen, wie sent tofräd met dit? Ooda veleicht kjenn wie von de aundre Sied aunkomen un sajen, wan onse Kjinja wudden dise Froag auntwuaden, sent dee tofräd met de Jemeenschoft, waut dee met ons han? Goode Froagen. Noch eene Froag, wie wudden ons kjennen stalen, es daut eene jesunde Jemeenschoft? Ooda es daut onjesunt? Ooda es dee bestendich? Aundasch jesajcht, es daut eene Jemeenschoft, wua de Kjinja sikj vetruen han opp ons? Ekj well een Väabilt, een Biespel nämen von dise Kjoakj. Ekj well nich dän Nomen sajen, jie weeten selfst, wäa jie sent, oba wie hauden noch eene Lied toop Unkas. Un de, nich Unkas, wie hauden eene Moltiet met an toop. Un de Kjinja, dee wullen han, daut de Voda sull komen kjikjen, waut see deeden. Un de Voda säd, dan un dan, wan dit es jeworden es, dan, wan wie Äten bestalen, dan woa ekj komen. Un de Kjinja, dee kjeemen aul trigj, aus dit jeworden wia, hee säd, wan ekj foadich wia, oba dan, hee haud vesproaken, hee jinkj, daut es bestendich. Un de Kjinja, dee moakjen daut, dee schatzen daut. Un soo de Froag, waut wie motten auntwuaden, sie ekj bestendich en miene Jemeenschoft met miene Kjinja? Doo ekj, waut ekj saj? Kjennen dee sikj opp mie veloten? Un noch eene Froag es, es et soont, wua daut wausen woat? Wua daut nich bloos hia bliewen woat, wua daut wausen, ooda daut daut stoaten. Un een Biespel, waut ekj aun docht es, latste twee Wäakj, aus ons elsta Jung, waut en Belize es, wia hee tus. Hee haud twee Wäakj auf von siene Oabeit, hee es en Belize City, hee deed doa met Mission, met de Kjinja schaufen. Un hee haud twee Wäakj auf, soo hee wia dan tus. Na jo, ekj haud wesse Dinja en mien Kopp, waut ekj wudd jleichen, waut hee wudd doonen sellen. Oba mien Trubbel wia, ekj säd am daut nich. Ekj docht, well, hee es groot jenuach, hee saul daut selfst enseenen, nich soo? Un daut es de Trubbel, nich soo? Ekj haud Erwartungen von am. Un hee es phlegmatic. Soo, hee sitt daut nich. Un oba wan ekj am irjentwaut froagen deed, hee wia sea wellens daut to doonen. Nä, nich jäajen am, nuscht nich. Oba ekj muak mien Hoat too, to am. Wan ekj docht, well, du best oolt jenuach, du sust daut mol enseenen. Un soo dan, ekj must daut dan en mien Hoat derchoabeiden un sajen, kjikj mol, onse Jemeenschoft es hia, steit hia nu. Un hee kunn daut uk auntwuaden. Un soo ekj must daut en mien Hoat derchoabeiden, ieescht daut bekjanen, daut ekj oajch jedonen haud, un doano am vejäwen. Un dan kjenn wie wada en Jemeenschoft sennen. Un soone Froagen motten wie ons werkjlich stalen, om to seenen, wua sto wie en onse Jemeenschoft met onse Kjinja. Wan wie dise Froagen stalen doonen un wie sajen, oh Maun, ekj kom sea kort. Dan ha wie, aus Menschen ha wie jeweenlich eent von poa Dinja, waut wie doonen. Eent es, wie sajen, ekj kaun daut aulemol seenen, dan lot wie daut aules seenen, wua wie de Kjinja bloos mol loten oppwaussen, wan see eemol groot jenuach sent, dan schliess ekj mol vom Hus. Un dan ha ekj de Ploag mol loos. Nich soo? Un daut es nich de rajchte Wajch. De aundre Wajch, waut wie foaken doonen, es dan go wie krakjt daut Jäajendeel un sent wie soo relijees, dan ha wie aule Ordnunk, dan proow wie aules, un soo aus ekj met ons elften Sän deed, un dan woat et doaderch rebellisch. Un daut schauft uk nich. Un dan, daut aundre Dinkj, waut wie uk noch mol doonen, es dan kjikj wie aun un sajen, ekj sie bloos nich to brucken toom een Voda sennen. Ekj sie bloos nich to brucken toom eene Mama sennen. Un dan sett wie hia un beroaren ons selfst un wie sajen, de gaunze, de Ordnunk von Elren sennen, daut helt je nuscht aun. Un ekj well junt sajen, wan jie kort komen aus Elren, wie doonen, wan jie uk doonen, daut es nich wäajen daut wie Gott daut enjefieet haben aus Elren sennen, daut daut nich doonen deit. Daut es, wiels wie daut nich foljen doonen, soo aus hee daut enjefieet haft. Soo, de Auntwuat es dan to daut, es kjikjen, wua kom wie kort, waut es de Diagnosis, waut es de Krankheit, waut wie haben? Dan de rajcht nogonen to de Leesunk. Wan ekj goode Jemeenschoft hab met eenen, ekj hab nich eene goode Jemeenschoft met dän aundren, mott ekj utfinjen, waut es dit aundasch, daut ekj nich kaun. Oh, dee denkjt aundasch, dee feelt sikj aundasch jeleeft. Un doo ekj bloos Dinja aundasch, utfinjen, waut mott ekj aundasch doonen. Nich daut aules en Sied schmieten, nich junt selfst vedaumen, nich sajen, daut helt nuscht aun met mie. Endren, woo wie läwen doonen. Oba dan wudd ekj dan noch sajen, wan wie denkjen aun Jemeenschoft haben met onse Kjinja. Jemeenschoft haben met onse Kjinja es nich soo waut wie kjeepen kjennen. Ekj kjan väle Lied, wan de Voda fa een Stootje wajch es, dan kjemt hee en Hus un haft de Jeschenkja. Soo lang aus de Jeschenkja nie sent, dan feelt daut Kjint sikj jeleeft. Wan de Jeschenkja ieescht oolt sent, dan feelt hee sikj nich jeleeft. Soo de Voda prooft sikj de Leew to kjeepen. Un ekj kaun junt sajen, de Leew jeit nich to kjeepen. De Leew, dee mott vedeent. De Leew, dee mott, jo, wie kjennen sajen, wie sent de Elren, wie sellen daut velangen kjennen, oba daut schauft nich dän Wajch. Wie motten ons de Leew vedeenen. Bloos een Biespel. Gott haft ons jemoakt. Hee kunn eefach sajen, daut hee kunn de Leew von ons fodren, hee kunn daut velangen von ons, wie sellen bloos mol jehuarsom sennen. Oba soogoa Gott, de Schepfa von Himmel un Ieed, waut rein aules jemoakt haft, hee kjeem un vedeend sikj miene Leew un diene Leew. Hee haud ons kunt to Robots moaken, daut wie onbedinjt musten soo doonen, aus hee sajen deed, oba hee jeef ons een frieen Wellen, daut wie kunnen wälen, aus wie wullen ooda nich. Un de Mearheit von de Welt säd, ekj well nich. Dan kjeem hee un betold rein aules. Rein jiede Sind, waut ekj jedonen hab, rein jiede Sind, waut ekj doo, rein jiede Sind, waut ekj noch doonen woa. Un fa die deed hee daut selwje. Un doamet vedeend hee miene Leew. Hee must een Opfa jäwen, toom miene Leew vedeenen. Daut haud nich sult to sennen, haud nich sult to sennen, oba wia. Un Gott wia nich too stolt, toom miene Leew vedeenen. Uk nich toom diene Leew vedeenen. Un wie motten uk ons deemootjen, toom onse Kjinja äare Leew uk vedeenen. Un doa sent mearere Wäaj, waut wie daut kjennen doonen. Un wie woaren bloos dree een bät ruthäwen. Un eent es de Respakjten. Un ekj sie dolla soo oppjewossen, daut de Kjinja sellen de Elren respakjten. Un daut es sea em Plauz. Ekj stemm sea met. Oba doa es wesse Respakjt, waut onse Kjinja uk fält. Un doano woo oolt dee sent, doano waut dee kjennen doonen. Un dit sent een poa Dinja, waut wie en ons Läwen haben jelieet, wua onse Kjinja sikj Respakjt feelen. Un eent es, dee äare Dinja. Ieescht emol haud ekj soone Enstalunk, daut onse Kjinja, dee motten äa Spältich met aundre Kjinja loten spälen. Dee motten. Un ekj woa an bemoakjen. Un ekj sie bat doa jekomen, daut wan dee irjentwaut Besondret haben, dee haben irjentwaut, waut sea Besondret, waut sea, een Schauz. Un wan wie woaren Jast kjrieen, jo, daut es nu nich soo sea mea, oba aus dee kjlien wieren, dan säd ekj, es dit soont, waut du west haben, daut aundre sellen met spälen? Best du wellens dit to metdeelen? Un wie doonen ons sea toroden, dee sellen. Daut doo wie. Oba wan wie weeten, daut es irjentwaut sea besondasch, ekj saj, dan doo daut goot wajchlajen. Wan ekj well han, daut saul äa Entscheidunk sennen, wan see daut metdeelen, dan nich an bemotten. Daut feel ekj soo, wan dee ieescht bie die komen, daut dee doonen daut metdeelen, dan es et von Hoaten. Soo, de Respekt en daut es en wiesen, en lieren, daut dee selfst motten Entscheidungen moaken. Un wan dee selfst motten derchkjamfen, dee nu nich reed sent, en nich bemotten, oba en Respekt, daut dee selfst kjennen derchkjamfen. Een Släj, waut wie väl seenen doonen, es daut Elren, dee räden foaken sea negatives von äare Kjinja, oba nich to äare Kjinja. Sonda wudd ekj veleicht met junt vetalen, hia soo enne ieeschte Räd, wudd ekj sajen, waut fa een aundret Respekt fa Kjinja wie motten han. Un de Kjinja, dee saten doa un sent to horchen. Sent 5 Joa oolt, 6 Joa oolt, 10 Joa oolt, waut emma dee dan wudden sennen. Un dee horchen, un Mama un Papa, dee sajen, ekj sie onnutzboa. Daut es nich Respekt. Daut schleit an. Un ekj kaun junt sajen, daut Joaren lota, Joaren lota, han dee noch emma eene schwoare Tiet, de Elren to respekten. Wiels dee han nich dän Respekt jekjräajen von äare Elren. Soo, wan wie aus Elren waut to sajen han to an, waut nich positives es, dan sell wie leewa opp een positiven Wajch gonen, de negative Sach derchnämen met an. Un lieren, waut doa met oajch es, dan an halpen oppbuen an. Nich gonen to aundre räden, von woo prost daut es met onse Kjinja. Daut es nich Respekt. Un daut woat nich toom Gooden deenen. Tweede Dinkj, waut wie seenen, waut sea schädlich es. Un ekj weet nich, es dit hia, ekj hab dit hia nich jeseenen, soo ekj woa sea frie räden hia. Aulsoo, wie seenen daut eenjemol, well, äwa de Joaren hab wie daut sea foaken jeseenen, es daut de Kjinja, dee woaren ver aulem bestroft. Wie han daut uk jedonen. Wie han daut uk jedonen, jo. Un daut es nich een goodet Dinkj. Onse Kjinja, dee motten em Perseenlichen motten jelieet, dee motten trajchtjewäsen, un wan an to strofen fält, daut mott em Perseenlichen jedonen. Nich an ver aule Menschen gonen Schinkjes oppwoamen. Nich enne Kjoakj ver aule Menschen gonen an utbrellen, seenen, woo prost daut mau es met an. Nich em Stua, wan wie enne Grocery Store sent, un aule Menschen doa gonen, un dan an de Schinkjes oppwoamen. Daut es nich de Wajch, om daut to doonen. Daut wiest nich Respekt. Daut lieet Kjinja, woo onrespektvoll to sennen. An mott belieet, oba daut mott tus jedonen. Wan wie ieescht met Menschen sent, dan hab wie hia an hanjestalt aus een Mäta, om to seenen, woo dee ons belieren en äa Läwen. Nämen dee daut aun, hab wie Erfolg met waut wie doonen. Un wan wie nich Erfolg haben, dan doo wie tus Dinja endren. Oba nich daut ver eene Mearheit Menschen Kjinja belieren. Daut es nich respektvoll. Un een Dinkj, waut ekj hab must sea lieren, un ekj schauf noch eewent doaraun. Soo dise Dinja, waut wie hia faststalen, daut sent, waut wie noch aun schaufen doonen uk. Un daut es, wan de Kjinja Fäla moaken, un dee woaren uk Fäla moaken. Daut es, wie aus Elren doonen. Jo, un foaken Dinja, wan dee onschuldich sent, nich soo? Un dan es de Jeläajenheit an uttoloten, nich, toom schämen, an schämen moaken. Un besondasch doa, wua wie wonen, seenen wie daut sea väl, daut dee fuaz domm moaken feelen ooda an utlachen, wan dee irjentwaut nich gaunz krakjt sajen ooda doonen. Un daut deit an sea schoden. Un doano uk en een Wajch an to kontrollen, wan eena well nich han, daut dee sellen doa han gonen, na, doo nich, dee jane waut die metnämen, ooda soo. Plietz waut die holen, ooda? Aha, dee plietz waut die holen. Un daut drift Forcht en nenn. Un daut es waut dee lota woaren motten sea met haundlen. Un dan hab wie noch daut, wie motten an iernst nämen. Weetst du, de Kjinja, dee haben een Velangen, met de Elren Jemeenschoft to haben. Onse Kjinja, dee hauden, ekj een kjlien bät trigjbakjen. En de Kultua, wua ekj oppwaussen deed, Kjinja, dee wieren nich erlaubt en de groote Stow met Elren toop. Jie sent de Kjinja, jie gonen buten spälen. Daut wia daut wia. En ons Heim, wie sagen daut, well, wie sagen daut, wie lieeden daut derch, wia derch Christian Radio. Lieed wie daut, daut es een aundra Wajch om daut to doonen. Soo, wie haben onse Kjinja von kjlien aun, wan wie met Jast wieren, wie loten an komen opp de Schoot sitten, wie loten an en de Stow tosamen, wua wie dan, buta daut waut Perseenlichet, waut doa väl derch to räden. Dan säd wie, okay, nu mott jie rutgonen. Oba de Kjinja, dee haben een Velangen, dee wellen met elre Menschen toop sennen. Un wie motten an respakjten, daut wie an uk loten een Poat sennen von de Verhältnis, waut wie haben. An nennämen. Ekj kaun junt sajen, daut woat Leew jewennen, daut woat Vetruen jewennen. Ekj weet, mau wan wie bloos ekj un Henry toop sent un een von onse Kjinja doa es, wan wie an loten nenräden en daut Thema, wua wie von räden, Daut but an bloos sea opp. Besondasch wan dee aunfangen en de Teenage-Joaren to sennen. Daut feelt sikj soo aus daut deit an sea oppbuen. Soo, daut ieeschte Dinkj, waut wie sajen, es, waut wie motten doonen, es, wie motten an Respakjt wiesen. Oba daut tweede Dinkj es, wie motten an uk proowen to vestonen. Ekj haud aul jerät von, wie motten an perseenlich leewen. Soo, wie motten uk lieren, waut äare Perseenlichkjeit es. Nich an aule met een Pensel foawen. Wie motten an lieren to vestonen, woo dee veschieden sent. Oba wie motten dan uk noch seenen, daut wan dee eene Schwakheit haben, toom Biespel, wie haben eenen, waut sea stell es, wie kjennen nich sajen: "Oh, du best von Natua stell, du darfst nich met Menschen toop sennen." Daut es nich, waut daut schauft. Wie motten am doawäajen Moot toospräakjen un proowen mettonämen, daut hee uk woat met Menschen toop sennen, om siene Schwakheit stoakja moaken. Oba nich am emma bemachten, du motst emma met Menschen toop sennen, daut meen ekj soo. Daut schauft nich. Wie motten äare Schwakheit proowen to vestonen un äare Schwakheit proowen to wausen. Un uk, ekj weet, foaken, wan dee en Trubbel haben, soo aus wan dee jinja sent, dan es soo kjinjarich, nich soo? Daut es nich een grootet Problem, oba fa an es daut een grootet Problem. Un wan wie met an metfeelen kjennen, ekj jleew dan, foaken dan wies wie Gott siene Leew. Wan ekj wunda, auf hee noch mol rauf kjikjen deit, dan, wan wie mol no am kloagen, sajen: "Daut es soo kjinjarich." Oba hee deit nich soo daut. Hee leeft, hee rieekjt ut un hee deit metfeelen. Soo, wie motten Respakjt un wie motten Vestentnis haben met an. Wie motten uk Jrenzen moaken. Wie kjennen nich bloos sajen: "Nu doot aules, waut jie wellen", wan wie wellen junt respakjten, wie wellen junt proowen to vestonen, nu doot, waut jie wellen. Wie kjennen nich. Wie motten Jrenzen stalen. Wie motten uk Jrenzen brucken. Jistren en de Bootschoft dan säd ekj, daut wan onse Kjinja Numma eent woaren, daut es nich goot. Un de Uasoak, eene Uasoak es, daut wan onse Kjinja Numma eent sent, dan lieren dee nich Jrenzen. Dee motten lieren, daut de Jrenzen sent. Un wie motten daut en ons befriedet Läwen uk nennämen. Ekj hab mearemol jesajcht, daut, wan Menschen to mie sajen, daut daut Oole Tastament es bloos soo jesazlich, dee Jeboten, dee sent bloos om ons de Henj binjen, om ons bejrenzen. Ekj saj: "Nä, dee sent nich. Dee sent de Jrenzen, om ons bewoaren." Hia es een Biespel. De eene Jeboot sajcht to mie, dee sajcht: "Henry, doo nich Ehe bräakjen." Weetst du, wuarom ekj nich saul Ehe bräakjen? Wäajen wan ekj Ehe bräakjen doo, dan kaun ekj miene Fru nich leewen. Kaun ekj äare Leew nich aunnämen. Een Jeboot sajcht, ekj saul nich stälen. Wäajen wan ekj stälen doo, dan hab ekj nich eene Sechaheit, daut mie nich uk jestolen woat. De latste Jeboot sajcht, ekj saul nich aufjenstich sennen. Wäajen wan ekj aufjenstich sie, dan kaun ekj nich mol daut schazen, waut Gott mie jejäft haft. See, de Jeboten, waut hee haft, daut sent onse Jrenzen, om ons bewoaren, daut wie kjennen siechvoll läwen. Un onse Kjinja motten uk lieren, daut de Jrenzen sent, daut dee siechvoll kjennen sennen en äa Läwen. Soo wie een Schriewa sajcht, daut Kjinja, dee sent sea respakjtvoll to kloare Jrenzen. Oba wan wie an ieescht wellen bemotten, dan woaren dee rebellisch. Soo, wie motten an de Jrenzen stalen, oba nich an bemotten, dee Dinja. Soo, wie wellen een kjlien bät noch een Zeichnis metdeelen von ons ieejnet Läwen. Un dan well wie Schluss moaken un well wie eene Paus nämen. Oba ekj säd ieescht aul, waut ekj met ons elsten Sän jedonen haud. Un ekj proowd eefach am een Model to moaken. Weetst du, waut miene Uasoak wia, wuarom hee soo krakjt nu foljen, waut ekj sajen deed? Wan ekj well han, daut Menschen sullen seenen, waut fa een gooda Voda ekj wia. Mensch, hee sull mie moaken schmock loten. Daut wia mien Drief. Un ekj weet nich, aus doa vondoag Vodasch sent hia, soo waut uk dän Drief han, ooda jehaut han. Un ekj kaun junt sajen, daut schauft nich. Soo, ekj hab soo sea, hab ekj Fäla jemoakt, besondasch met ons Elsten. Dan met onsen Näakjsten, dan proow wie Dinja aundasch to doonen, oba wie seenen dan, daut wieren soo väl Dinja, waut wie han soo prass jedonen. Un soo met am fungen wie dan aun, woo kjenn wie Jemeenschoft fläajen? Un waut mie en mien Läwen wia, es, ekj wia sea, sea drock aun de Oabeit, ekj wia drock en de Kjoakj, un daut feeld sikj, aus ekj haud meist nie nich Tiet. Tina wia dan dee, waut de Kjinja must oppbrinjen, ekj kjeem no Hus un ekj wia dan dee, waut dan Ordnunk fieren deed, un daut jeef bloos nich een feinet Model. Aus wie dan nu Manitoba trocken to Bibelschool, dan sagen wie daut mau eemol aun, daut dit schauft nich, waut wie doonen. Un dan funk ekj aun to äwen aun Jemeenschoft haben met onse Kjinja. Un äwa de Joaren hab ekj must lieren perseenlich, woo onse Kjinja äare Leefsproak es. Ekj hab jelieet, daut dän eenen mott ekj trigjen, met dän eenen mott ekj bloos Tiet nämen, met eenen mott ekj eefach bloos am aundasch Leew bewiesen, veleicht am beschenkjen, ooda waut emma daut dan es, oba äa perseenlich lieren leewen. Un daut kjemt derch Jemeenschoft. Soo, ekj hab must lieren met an vetalen äwa Dinja, waut dee wellen vetalen, wan mie daut interessieet ooda nich, daut es nich de Froag. Wan an daut interessieet, dan lieren met de Dinja vetalen, waut dee wellen vetalen. Wan dan mau eemol sent dee nieschierich to, waut ekj uk noch to sajen hab. Soo daut sent, wie haben musten lang, lang enkomen. Wie sent aul lang nich derch. Wie sent opp dän Wajch. Un fa mie wia, ekj wia soo bekjemmat, daut ekj wudd jehuarsom Kjinja haben. Besonda enne Kjoakj, nich soo? Dee sullen doa fein sitten. Un daut ekj wist, daut ekj wia soo bekjemmat aun jehuarsome Kjinja haben, ekj wist nich mol, woo ekj kunn een Scheengonen haben met an. Ekj docht, wan ekj well jehuarsome Kjinja haben, dan saul ekj emma doll kjikjen un dise stiewe Jrenzen haben un daut dee nich ut de Gleis komen. Un dan laus ekj dis een Varsch en Psalm 113, Varsch 9, daut see eene frooe Mame woat. Un ekj docht, waut meent daut? Jeit daut, eene frooe Mame to sennen? Daut ekj wudd schaftich sennen? Mie wia daut soo wiet ut dän Kopp un ekj vestunt daut nich. Oba ekj hab aul fa Joaren un Joaren jeprooft. Un nu schlieslich en de latste poa Joa feel ekj soo, ekj fang aun, eene frooe Mame to sennen. Ekj kaun met an metlachen. Un een Jung, dee jlikjt soone Jeschicht to vetalen, waut mie äakjelt. Un ekj hab woll, ekj kaun ekj metlachen met am, ooda kaun ekj sajen, oh nä, nich soo daut sennen. Ooda de näakjste well, jiedet Mol waut hee eene fresche Bloom sitt, Mom, Mom, komm kjikj. Ooda de Sonn jeit unja, Mom, Mom. Oba krakjt dan sent ekj krakjt enne Medd von Unkas mea, oh, ekj doo mol soo daut. Na, oba dan go ekj rut. Soo, daut sent Sachen, waut ekj em Wausen doo. Un fa mie sent daut de kjliene Entscheidungen. Wua ekj rutgo met ons een Jung met de Huntjes fa 5 Minuten setten. Wua ekj no miene Dochta horchen, waut see sajcht. Un wan see aule Sachen well vetalen un ekj dan groots nich Tiet hab, wua ekj Tiet näm doafäa. Ons een Jung jlikjt sea met Koaten, aule Sorten Tricks. Mom, waut dit sennen? Sure. Un soo, daut es nich daut ekj soo sea de Dinja well doonen, oba ekj well Jemeenschoft haben met de Kjinja. Un en däm fang ekj aun, daut ekj kaun eene frooe Mame sennen. Daut Vespräakjunk es doa un daut es doa fa mie to haben. See es werkjlich froo, aus see jleeft, waut see es. Jo. Oba waut wie wellen haben, waut wie sellen seenen, es daut Gott deed aules, waut hee brukt, daut ekj un du kjennen Jemeenschoft haben met am. Wie motten Dinja doonen, daut wie kjennen Jemeenschoft haben met onse Kjinja. Un wan wie daut doonen, dan lot wie de Tookunft schaufen fa onse Grootkjinja. Soo, wie woaren hia Pause nämen, wie woaren veleicht fa 10 Minuten Pause nämen. De näakjste saul waut kjarta sennen, dit es een bät lang jeworden. De näakjste saul waut kjarta sennen. Un dan wudd ekj sajen, wan jie irjent Dinja haben mettodeelen, Moot to spräakjen, ooda Froagen, dan woat dit noch de Jeläajenheit sennen. Dankscheen.